Wzmacniacz firmy Luxman model L504. Dosyć rzadko spotykany na rynku model. Najbardziej popularny to będzie L505, SQ505 i SQ505X. Natomiast to 505 i 505X to są już całkowicie inne konstrukcje. Wzmacniacz praktycznie 100% sprawny. Prawie 100% sprawny, dlatego że trochę trzeszczą. Jakbyśmy to podłączyli w tej chwili pod generator, podali stały sygnał audio, już to testowałem wcześniej, zaczną trzeszczeć potencjometry barwy dźwięku. Przełączniki tu z reguły działają poprawnie, przełącznik źródła przerywa, no i potencjometr balansu. Nie odkręcałem jeszcze, nie mam pojęcia jak wygląda w środku. Wszystko okaże się po zdjęciu obudowy. Konstrukcja pewnie będzie zbliżona do modelu SQ505, ale nie mam pojęcia. Takiego modelu jeszcze w życiu nie rozkładałem. Film chyba o 505 jest już na moim kanale. Teoretycznie podobne wzmacniacze, jednak różnica w symbolu SQ i L to już ma bardzo duże znaczenie. Konstrukcja zupełnie inna niż model SQ505 lub SQ507. Całkowicie odrębna. Bardziej nowoczesne rozwiązania, już z przekaźnikiem na wyjściu, ale chyba jestem pierwszą osobą, która do tego urządzenia zagląda, ponieważ jest stan nieruszany i całkiem powiedziałbym niezły. Przełącznik czyściutki, no prawie czyściutki, nic nie było psikane, pryskane, wszystko wygląda idealnie, bym powiedział, perfekcja, 100% oryginał, co się rzadko zdarza, ale pomimo, że jest to 100% oryginał, to i tak lata zrobiły swoje. Prawdopodobnie kondensatorów elektrolitycznych nie będę wymieniał, jeśli chodzi o te kondensatory małe, ponieważ raczej powinny być dobre. Zmierzę ich pojemność, ESR i zostawię na 90% to, co jest zamontowane. Natomiast standardowo wszystkie przełączniki oraz wszystkie potencjometry należy rozłożyć na kawałki i wyczyścić. Tutaj nic nie możemy zrobić. Wytwarza się na elementach srebrnych siarczek srebra. Srebro się utlenia bez rozmontowania i wyczyszczenia elementów srebrzonych, czyli styków, elementów ślizgowych w potencjometrach. Nie ma technicznej możliwości, żeby to wszystko dobrze wyczyścić jakąkolwiek chemią w aerozolu. Zresztą na temat chemii w aerozolu znacie moje zdanie i widzieliście na filmach, do czego taka chemia doprowadza. Te dwa kondensatory filtrujące zasilacza prawdopodobnie mogą być do wymiany. Mówię prawdopodobnie, ale niekoniecznie. Jest to tylko kwestia, ile ten wzmacniacz w życiu godzin wypracował. Natomiast to, że są zanieczyszczone potencjometry i trzeszczą, to już jakby czas wypracowania nie ma tutaj większego znaczenia. Natomiast ma znaczenie, w jakich warunkach wzmacniacz pracował, w jak zanieczyszczonym środowisku. Jeżeli byłby przechowywany od nowości i zamknięty całkowicie w szczelnej, na przykład jakiejś folii, to takie usterki jak zanieczyszczenie przełączników i potencjometrów praktycznie by nie występowały. Tu mamy te gałki do normalnego zdjęcia. Można je pociągnąć i zdemontować. Natomiast te dwa przełączniki są przykręcone na klucz imbusowy. Trzeba tam się do środka dostać. I dopiero można te dwa przełączniki czy dwie gałki od przełączników zdemontować. Następnie zdjęcie panela przedniego. Kluczyk za duży. Gałeczka zdjęta. Stan zewnętrzny praktycznie drewna i gałek idealny. Tu czasami w tych modelach wzmacniaczy jest problem z odkręceniem, ponieważ trzeba bardzo długiego klucza użyć. Teraz demontaż frontu. Demontaż frontu jest też bardzo prosty. Mamy tutaj od tyłu wkręty, dwa i chyba jeszcze od spodu i można panel przedni zdemontować. No, bardzo mocno dokręcone. Od razu słychać, że jestem pierwszy, który to śrubę odkręca. Były zabezpieczone lakierem. I tu jeszcze 3 sztuki od spodu. W sumie serwis tego wzmacniacza nie powinien zająć więcej jak, myślę, kilkanaście godzin. Troszkę będą utrudnienia związane z wyczyszczeniem tych przełączników dźwigniowych, ale do tego przejdziemy w dalszej części filmu. Stan idealny.
lekko tylko zakurzony, niepryskany, suchutki, nic się z niego nie wylewa. Myślę, że nawet sprzęt nie będzie wymagał mycia w wodzie. No i przystępuję do rozkładania. Tu jeszcze są takie plastikowe pierścionki po to, żeby osłonić te elementy metalowe widoczne przez otwory w przedniej ściance. Najważniejsze czynności: wyczyszczenie przełączników i potencjometrów. Rozmontowane. Jednak wzmacniacz chyba pójdzie do mycia, bo brudu jest dość dużo. Potencjometry do wylutowania. Te przełączniki no może nie są jakieś strasznie brudne, ale powiem, że jednak są troszkę zanieczyszczone. Jeden, tak samo i ten drugi. Oba będą do czyszczenia. Przekaźnik prawdopodobnie do wymiany, raczej go wymienię, nie będę czyścił. Potencjometry oczywiście również. Tu jest balans, tu jest głośność. Głośność nie ma odczepu do funkcji loudness. Wszystko ładnie wygląda. Te przełączniki hebelkowe to są bardzo antyczne konstrukcje, ale zarazem bardzo porządne konstrukcje, ponieważ cały ten element jest jedną częścią jest z aluminium wykonany. Je się odkręca. Mamy dwie śrubki, tutaj wkładamy wkrętak od tyłu, odkręcamy i przełącznik można na części rozłożyć. Trochę jest później ciężko go złożyć, ale jakoś daje radę to ogarniać. Także teraz co mnie czeka? Przede wszystkim rozmontowanie tych wszystkich przełączników. Raczej te będę chyba rozkładał pojedynczo, ale tu, żeby je wyczyścić, trzeba zdemontować wszystkie elementy metalowe, wyjęcie tych potencjometrów, no i umycie wzmacniacza. Jeżeli chodzi o te kondensatory, mają 6800 mikrofaradów na 50 V. Zapewne, biorąc pod uwagę napięcie pracy oraz wielkość tego kondensatora, mają bardzo niski ESR. Przystępuję do prac rozlutowniczych, tak to określmy. Włącznik sieciowy, o dziwo nie firmy Alps, ale to jest chyba włącznik firmy Toko Shadow. Tranzystory oczywiście wyjściowe mocy oryginalne. W obudowie TO3 oczywiście. W zasadzie wszystko już jest rozmontowane. Przełączniki obrotowe, wszystkie przełączniki dźwigienkowe, potencjometry również wymontowane, co prawda te tylko, które były na płytkach. To, co jest na przewodach, dopiero po wymyciu urządzenia. Natomiast chciałem Wam pokazać tutaj bardzo ciekawą konstrukcję przełączników, które są zrobione na wieki wieków i praktycznie nie przewiduje możliwości wypalenia styków w takim przełączniku, nawet jeżeli byłby zastosowany jako włącznik sieciowy. Jak to działa? Bardzo grube blaszki. Tu mamy blaszkę dolną jako główną blaszkę kontaktową i tu jest taki wałek. Może nie jest to do końca wałek. I działa to w ten sposób. Przełącznik jest przesuwany i te pierścionki dotykają albo w tą stronę, albo w drugą stronę. Nie ma tu standardowych takich styków, nie wiem, pineskowych bym powiedział, jak w przekaźnikach, które się mogą wypalić. To się ciągle obraca i praktycznie zawsze kontaktuje. Powierzchnia styku jest bardzo duża. Ten wałek składa się z kilku elementów. Oczywiście to wszystko będzie do wyczyszczenia. Mamy tutaj ośkę metalową, dwa takie kołki plastikowe z otworami i do tego jeszcze jest właśnie taki kapturek, tak jak mniej więcej na bezpiecznikach siedzi, i te kapturki są brudne. Te kapturki są brudne, przez co później jest utrudniony kontakt. Robiłem kiedyś taki wzmacniacz, filmu o nim nie ma, już nie pamiętam jak się nazywał, gdzie były właśnie tego typu przełączniki zastosowane, też oczywiście Luxmana, ponieważ jest to przełącznik stricte chyba zrobiony tylko i wyłącznie dla firmy Luxman. Nie jest to jakiś Alps, TMS, SMK, dlatego że nie ma żadnej sygnatury tamtych firm, żadnego rysunku. Natomiast jest na nim tutaj logo, jest tu L
Luxman. I to jest prawdopodobnie ich wymysł, ponieważ w żadnym innym sprzęcie takiego przełącznika nie znajdziemy, więc taka jest moja sugestia, że to zrobili po prostu coś konkretnego tylko i wyłącznie dla siebie. I teraz tak, wszystkie te przełączniki zostały rozkręcone. Tu są elementy z nich. Jest tego dość dużo. Całość trzeba teraz rozmontować na kawałki, wyjąć i te wszystkie kapturki będą do czyszczenia. Dość zabawa czasochłonna, aby tylko nigdzie nic nie zginęło, bo będzie duży problem, żeby taki przełącznik zreanimować. Tu jeszcze jest popychacz, który składa się też z kilku elementów. Element plastikowy, sprężynka i na to jeszcze jest... No właśnie, i już uciekło. Mam nadzieję, że znajdę. Dobrze, że nie ucieka do góry, bo jakby uciekało do góry, to wszyscy mielibyśmy w tym momencie duży problem, prawda? O. Wszystko trzeba zrobić ostrożnie, żeby absolutnie nic nie zaginęło. Przystępuję do czyszczenia tych drobiazgów. Wzmacniacz wyczyszczony. Przełączniki wewnątrz również zmieniły swój wygląd. Tutaj mamy od tych przełączników te elementy stykowe. I tu jeszcze do zrobienia potencjometry. I praktycznie będzie można niedługo go składać. Tu jeszcze wykryłem takie niepożądane objawy, jak na przykład uszkodzony rezystor. Wypalony rezystor jest w tym miejscu. Spuchnięty do wymiany, ale to trzeba dwa takie same w dwóch kanałach zamontować. No i jeszcze kilka takich miejsc, jak rezystory troszkę bardziej, bym powiedział, wygrzane. Część prac została wykonana. Poskładałem przełączniki kołyskowe. Zrobione zostały 4 potencjometry oraz 2 przełączniki obrotowe. Z prac mechanicznych jeszcze mam do naprawy 2 potencjometry do czyszczenia, ale trzeba je całkowicie stąd wymontować i, tak jak już to kiedyś pokazywałem na innych filmach, zainstalować w uchwyt tokarski, roztoczyć, nagwintować, wyczyścić, nasmarować i złożyć. To zajmie dość sporo czasu. W międzyczasie jeszcze wymieniłem przekaźnik od zabezpieczenia głośników i teraz przyjdzie czas na potencjometry. Potencjometr ma połączenia lutowane z przewodami, które są przeplecione przez oczka i owinięte, więc takie dotknięcie lutownicą i wyjęcie nie wchodzi w grę. W związku z tym trzeba użyć takiej tasiemki albo odsysacza w celu rozlutowania punktów. Jest to również dość czasochłonne, ale takie potencjometry muszą być wymontowane do czyszczenia. Jak już wiecie, nie używam niczego do psikania, żadnych środków typu kontakt. Każdy potencjometr jest wymontowany, rozmontowany, wyczyszczony. Zrobienie takiego potencjometru, montaż, demontaż, czyszczenie, złożenie to jest godzinka. Godzinka, kochani. Czyli teraz, jeżeli mamy taki wzmacniacz, gdzie przykładowo jest na przykład 6-8 potencjometrów, czy takiego Marantza 4400, gdzie na samym tylnym panelu mamy chyba 5 potencjometrów, to wszystko jest ogromna ilość czasu, ponieważ sama naprawa potencjometru nie jest taka czasochłonna jak to wszystko, te czynności wykonywane przed jego naprawą i po, czyli rozlutowanie, zlutowanie. Tu jest jeszcze o tyle dobrze wszystko zrobione, że mamy przewody typu linka, ale są urządzenia, gdzie są przewody drut i to wszystko po dosłownie kilku ruchach się urywa.
Potencjometr do balansu rozmontowany. Wyczyszczone bieżnie, wyczyszczony ten element ślizgowy. Teraz trzeba go poskładać, wlutować na miejsce i dopiero następna kolejka to będzie potencjometr głośności, dlatego że część przewodów jest wspólnie połączonych. Jeżeli rozlutuje wszystko, później robi się troszkę problem, jak to ma być poskładane. Wymienię od razu smar spowalniający do ośki i ten potencjometr będzie praktycznie już później w pełni sprawny. I praktycznie zbliżam się powoli do końca z naprawą części mechanicznych. Tu mamy potencjometr głośności. Jeszcze jest zanieczyszczony. Po zrobieniu tego potencjometru złożę cały ten element przedni z tym wszystkim, co tutaj jest wymontowane i będę mógł przystąpić do naprawy elektroniki, czyli sprawdzenia stanu technicznego kondensatoru, wymiany jakiegoś jednego spalonego rezystora i praktycznie tyle chyba, co będę miał do zrobienia w tym wzmacniaczu. Zapewne wyjdą jeszcze jakieś dziwne sytuacje, coś czego się nie spodziewałem. No, wzmacniacz w teorii grał, był sprawny. Trochę pracy już wykonane. Przód zmontowany. Wszystko siedzi na miejscu. No i jak zwykle, jak się coś zaczyna robić, to później wychodzą takie niby rzeczy, które można pominąć, ale tak naprawdę nie można. Włącznik sieciowy firmy Shadow. Te włączniki sieciowe mają zawsze jeden problem. Konkretnie chodzi o ten typ, chyba to jest 15. Blokują się podczas wyciskania i ten na ileś wyciśnięć nie odbija. Potrafi się w pewnym momencie zablokować. Na kilkanaście czy kilkadziesiąt wciśnięć po prostu zostaje. Bardzo jest ten moment przeskoku ciężki. No to taki włącznik praktycznie nadaje się do wymiany. Tym bardziej, że nie można go wyczyścić, bo jest praktycznie nierozbieralny. Rozbieranie jest tylko w jedną stronę, już się złożyć po prostu nie da. Zamontuję włącznik firmy Alps, który jest praktycznie 100% niezawodny. Oczywiście te włączniki były rzadko stosowane w Luxmanach. Najczęściej były dokładnie te Alpsy. I następny czas i następne dodatkowe koszty. Ale tak, oddam taki wzmacniacz komuś, włączy, wyciśnie i będzie cały czas wzmacniacz włączony. Będzie musiał ciągnąć za tą gałeczkę. Albo jeszcze gorzej, zacznie ten włącznik iskrzeć, ponieważ ustali się w takiej pozycji, że będą styki odsunięte na ułamek milimetra i będzie po prostu z tego spawarka w środku. Ale takie rzeczy trzeba zrobić. Wasze komentarze. Komentarze tutaj na temat mycia urządzeń są dość mocno podzielone. Jak można elektronikę myć? Więc moje pytanie brzmi, a jak wyczyścić brud wacikiem? Wacikiem się nie da. Izopropanolem. Izopropanol nie rozpuści bardzo wielu rodzajów zanieczyszczeń. Po drugie, kto kupi teraz x litrów izopropanolu, żeby to wszystko zanurzyć i umyć? No, robi się tutaj dość duży problem. Naprawdę w toku produkcji elektroniki woda jest standardowo używana, więc nie stanowi to problemu. Woda nie zrobi żadnych kłopotów, żadnych destrukcyjnych tam nie poczyni zniszczeń, dopóki nie ma napięcia, dopóki nie ma potencjału, dopóki nie ma prądu. Następne pytanie, czy rozładowywuje kondensatory? Nie rozładowuje kondensatorów, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu. Wzmacniacz wyłączony, po iluś tam minutach po prostu te kondensatory tracą swój potencjał. Czasami zdarza się jednak, że trzeba takie kondensatory rozładować, ale dotyczy to kondensatorów filtrujących. W tym przypadku mamy rezystory, które po prostu samodzielnie te kondensatory rozładują. Natomiast zdarzają się wzmacniacze, gdzie takich rezystorów nie ma i wtedy rzeczywiście czasami trzeba te kondensatory rozładować, ale to są bardzo minimalne jakieś tam napięcia już szczątkowe. To nie jest to, że taki kondensator we wzmacniaczu, który jest podłączony do jakichś odbiorników, po wyłączeniu z sieci będzie trzymał przez tydzień, 2 albo miesiąc. Nie ma takiej praktycznie opcji. Także mycie to jest praktycznie jedyna opcja wyczyszczenia totalnie urządzenia z brudu. Natomiast co trzeba przede wszystkim zrobić? Wyjąć elementy, do których woda może wejść, a nie wyjść. Czyli na przykład wskaźniki wychyłowe,
przekaźniki. Na którymś filmie nawet pokazałem chyba mycie sprzętu, czy nawet nie, na Facebooku jakieś były zdjęcia z serwisu Nakamichi. Transformator był w torbą foliową cały obłożony, zabezpieczony, żeby się do niego woda nie dostała. Nie wolno myć na przykład transformatorów toroidalnych. No to już jest koniec. Pod folię takiego transformatora, pod izolację wejdzie woda i ta woda praktycznie nie wyjdzie. No jest wiele różnych za i przeciw, ale praktycznie dla mnie i dla wielu serwisantów jest to jedyne rozwiązanie realne wyczyszczenia, kompletnego wyczyszczenia urządzenia. Włącznik sieciowy wymieniony. Można przystąpić do jego montażu. Teraz tu mam jeszcze do wymiany rezystor jeden. Przy okazji wymienię drugi, żeby były dwa takie same. No i praktycznie mogę spróbować, czy wzmacniacz działa. Na tylnym panelu jest możliwość zamontowania gniazda sieciowego IEC. I takie gniazdo tutaj zamontuję. W miejscu tym była płytka redukcyjna w oryginale i zamontowany był zwykły przewód sieciowy. Myślę, że rozwiązanie w postaci gniazda będzie bardzo dobrym pomysłem. Są to koszty rzędu kilku złotych plus chwila pracy. Przewód sieciowy i tak był taki troszkę za krótki, więc taką decyzję zrobię. Występowały te Luxmany z gniazdem sieciowym w oryginale lub z przewodem, w zależności na jaki region świata były wyprodukowane. Tutaj mamy jeszcze przełącznik zmiany napięć zasilania. Przełączam go na 240 V dla bezpieczeństwa. Jeszcze jedna uwaga tak na przyszłość, już kiedyś o tym wspominałem na którymś z filmów. Jak będziecie cokolwiek naprawiać, sprawdzacie zawsze bezpieczniki. Czy są zgodne wartości z tym, co podał producent, ponieważ często zdarza się, że bezpieczniki są z reguły, jak były popalone, ktoś nie miał, to wsadza nawet bezpieczniki, które są wielokrotnie mocniejsze od tego, co powinno być zamontowane i w razie jakiejkolwiek usterki, zamiast się spalić bezpiecznik, poleci wszystko. Wzmacniacz uruchomiony, zmontowany. Jeszcze teraz będą związane z nim prace czysto elektroniczne, czyli pomiary kondensatorów elektrolitycznych. Jeszcze wymieniłem żaróweczkę, która świeciła oczywiście wcześniej, natomiast podczas jej wymiany nastąpiło strząknięcie włókna, które było już mocno nadpalone. Żaróweczka nadawała się do wymiany. Tutaj jeszcze było takie z włókna szklanego czy z azbestu, jak to kiedyś robili, pewnie taka tulejka do ukierunkowania światła. Ta tulejka wypiekła się, rozleciała się. To z takiej żaroodpornej rurki dorobiłem drugą. Co prawda jest ona biała, ale nie ma to większego znaczenia. Wymieniłem również jeszcze dwa rezystory na płytce i teraz jeszcze prace elektroniczne. A w międzyczasie odwiedził mnie kurier i przyszły nowe narzędzia. I co my tu ciekawego mamy? Wszystkie narzędzia kupuję, staram się kupować dobrej jakości. Są to narzynki i gwintowniki polskiego producenta firmy Fanar i dość nietypowe. To wszystko będzie służyło do naprawy potencjometrów, oprócz tej jednej, bo to akurat jest do jakichś innych celów. Są to narzynki typowo drobnozwojne do gwintów. W potencjometrach mamy z reguły gwint zastosowany M7, M8 i M9 o skoku 0,75 mm. I to są właśnie tego typu narzynki, gwintowniki i dodatkowo, o tu na przykład mamy gwintownik M8 na 0,75. Tu jest chyba narzynka, ale nie widzę za bardzo. Też właśnie do tego typu kompletów. I jeszcze zamówiłem gwintownik, dość nietypowy gwintownik M3. Jest to specjalny gwintownik do otworów tak zwanych nieprzelotowych. Standardowy gwintownik ma zupełnie inną konstrukcję i robi się nim gwint na 2-3 etapy. To jest gwintownik do otworów nieprzelotowych. Skrętny. Specjalnie po to, żeby łączyć i naprawiać złamane osie potencjometrów, o czym wkrótce zrobię film, jak takie potencjometry w ten sposób naprawiać. Za to, co tu widzicie, zapłaciłem 3,5 stów i to są takie wydatki często nieplanowane, często takie wydatki, które muszą być zrobione i na to nie mam za bardzo wpływu. Oczywiście, no mam na to wpływ, ponieważ mogę nie naprawiać potencjometrów
Mogę wielu rzeczy nie robić, ale chyba to nie na tym polega. Wzmacniacz prawie gotowy. Zmontowany, uruchomiony. Co mi jeszcze pozostało w nim do zrobienia? Ustawienie biasu oraz 0DC. Jeszcze musiałem tutaj jedną rzecz zrobić. Ta rurka osłaniająca żarówkę. Pomalowałem tą rurkę na czarno lakierem, dlatego że przez to białe przenikało duża ilość światła i po założeniu obudowy było to światło widoczne przez otwory od tej gałki głośności. Co do kondensatorów elektrolitycznych, sprawdziłem 6 wyrywkowo styk na płytce. Wszystkie mają na plusie, wszystkie są w bardzo dobrej kondycji. Te dwa kondensatory filtrujące mają po 6100 mikrofaradów, 6800. Zaglądając tutaj troszkę pod tą folię termokurczliwą, nie ma śladów, że są rozszczelnione, po prostu było to zabrudzone, brudne, trochę kurzu się zebrało i takie było wrażenie, że te kondensatory są rozszczelnione, nie wydzielają praktycznie żadnego zapachu, można to łatwo zweryfikować, czyli praktycznie pracę może uznać prawie za zakończone. Tu jeszcze zostało zamontowane gniazdo sieciowe na tylnym panelu w oryginalne miejsce, bez żadnych absolutnie przeróbek. No i praktycznie zostanie jeszcze ustawić, tak jak wspomniałem, bias 0DC i to tyle. Wymienione elementy, przekaźnik, żarówka i dwa rezystory, w tym jeden był sprawny. Także zakładam obudowę po ustawieniu jeszcze 0DC i biasu i praktycznie na tym będzie praca z renowacją tego pięknego okazu zakończona. Czas to jak na razie nie liczyłem dokładnie, ale wyszło kilkanaście godzin, czyli praktycznie 2 dni robocze. Wzmacniacz po renowacji. Naprawione, czyli wyczyszczone przełączniki, potencjometry. Całe została dokładnie wymyta. Wymieniony przekaźnik, żaróweczka, 2 rezystory i zamontowane gniazdo sieciowe. Teraz taki wzmacniacz nadaje się do przekazania potencjalnemu użytkownikowi i moje zdanie, oczywiście nie każdy się z tym musi zgadzać, jest takie, że w ten sposób powinny być sprzedawane wszystkie urządzenia, jeżeli w opisie danego przedmiotu mamy napisane, że jest to stan idealny, stan po serwisie, stan po naprawie, stan gabinetowy. Taka ciekawostka, ktoś w komentarzu napisał, że powinno być określenie stan retro-audiowy. No, może coś w tym jest, ale już ja się na ten temat nie wypowiadam, to są Wasze sugestie. Teraz mogę taki wzmacniacz wystawić na sprzedaż. Jeżeli będziecie chcieli coś ode mnie nabyć, pełną ofertę znajdziecie na stronie retroaudio.eu w zakładce na sprzedaż. Dziękuję za pozytywne komentarze, dziękuję za łapki w górę, lajkujcie, udostępniajcie. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. Jak Wam się podobał, dajcie oczywiście łapkę w górę, a jak Wam się nie podobał, to napiszcie mi, co Wam się nie podobało.